Meunyoe lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Sebagai langkah yang pertama, saban sari hana pri-pri geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang mantong geubri keukuatan, keuseuhatan. Seumoga keuseuhatan, keukuatan nyang mantong geubri lé Allah selalu kita pergunakan pada jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selawat bernadakan salam geutanyoe serahkan pada junjungan Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada al sahabat beliau sekalian, yang mulia ukeue Al-Mukarram ulôn syik geutanyoe bersama, abi sekeluarga nyang sabe-sabe neuseumike, sabe-sabe neucurahkan pikiran untuk keberhasilan geutanyoe, untuk kemenangan geutanyoe, untuk kebahagiaan geutanyoe di masa-masa yang akan datang. Yang mulia kepada gurée geutanyoe bersama, Abi di Meunasah Dayah. Beliau selalu neupeurah pikiran, tenaga dan sebagainya untuk kemajuan dayah yang beliau cintai, yaitu Sirajul Huda. Beliau rekan sahabat ulôn tuan masa di dayah Raudatul Ma'arif, bak teumpat nyang mulia ayah di Cetrong Bungkah. Kamoe ngon Abi di Meunasah Dayah, bak dayah Raudatul Ma'arif Cetrong, watée nyan glah sa sapat di kamoe. Lôn glah sa, Abi di Meunasah Dayah glah sa sapat. Tapi karena kegigihan beliau dan beliau ureuëng yang memperhatikan kitab, glah sa beliau sehingga geupeuék keu glah dua gohlom masa ék glah. Abi di Meunasah Dayah, glah sa sapat, tapi karena kegigihan, ketekunan beliau, adab dan sopan santun beliau, glah sa gohlom ujian untuk ék glah dua, beliau ka geupeuék glah dua lé gurée watée nyan di dayah Cetrong. Ilôn hana ék. Duek bak glah sa, preh ujian, meunyoe na taikot ujian, barô ék glah dua. Di Abi hana ikot ujian watée nyan. Langsong ék glah dua. Alhamdulillah. Sampai uroe nyoe, di saat tanyoe tawoe gampông, teutap pergaulan lôn ngon Abi akrab lagée masa di dayah, dan kehendak daripada Allah, Neukan ulôn tuan Abi juga meurumoh tangga ngon adék daripada gurée ulôn tuan inoe, Abi di dayah inoe, maka hubungan kamoe makin akrab. Maka tameulakée bak Allah, iéleumé nyang na sikrek sapo neujok lé ayah di Cot Rueng. Iéleumé nyang na sikrek sapo neujok lé gurée di Cot Rueng, dan iéleumé nyang geujok di Luangét, Abi, iéleumé nyang geujok di, peue kheun? Peue nan Abi? Glanglong, dayah Glanglong. Dan iéleumé nyang geujok lé Abi di sinoe, mudah-mudahan ngon iéleumé nyoe geutanyoe akan tapeurtahankan keuhidupan, tapeurtahankan buet nyang geuyue lé Allah, tapeurtahankan keumajuan agama, tapeurtahankan keubaikan agama. Mudah-mudahan udeb geutanyoe bahagia lam donya dan bahagia singoh di uroe akhirat. Nyang ulôn tuan muliakan, kepada seluruh aneuk-aneuk ulôn tuan, adoe-adoe ulôn tuan, gurée-gurée ulôn tuan selaku guru-guru nyang na di dayah Sirajul Huda. Nyoe jasa droeneuh gurée-gurée nyoe han ék kamoe balah. Nyang ka neubantu Abi inoe, Abi untuk geubayeue ureuëng droeneuh han ék. Abi geuneuk jok raseuki keu droeneuh sibuleuen sigoe nyoe beuna péng 3 juta, beuna péng 1 juta, han ék. Tapi, yakinkanlah, amal kebaikan yang kita kerjakan, amal kebaikan yang kita laksanakan juga akan mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneuk-aneuk lôn, santriwan, santriwati yang sangat ulôn tuan muliakan.